ntuj ces ntshe twb npaj tiag lauj. Yog lub nroog tshav ntuj ci ntsa qab iab, cov yuav mus nyob rau saum Vajtswv nws lub teb chaws, yog cov neeg dab hu mloog Vajtswv lus. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, mas lub sij hawm no kuj txog lub sij hawm uas kuv kuj los piav txog Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv muaj pub rau peb tib neeg ntiaj teb ntawm no nyob rau ib tiam dhau ib tiam uas Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv pub rau tib neeg ntiaj teb uas ib tiam dhau ib tiam nyob rau lub ntiaj teb ntawm no uas Vajtswv tau hlub hlub peb tib neeg ntiaj teb ntawd. Mas yog li ntawd qhov uas hnub no kuv kuj yuav los piav txog Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv muaj pub rau tib neeg. Mas vim Vajtswv yog tus Vajtswv uas muaj hwj chim loj dua ntais, es nws tau yog tus Vajtswv uas tsim lub ntuj thiab tsim lub ntiaj teb ntawm no. Yog li ntawd thaum uas nws uas tau tsim lub ntiaj teb no tiav ces nws kuj tsim tib neeg los nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Ces yog li ntawd vim uas tes ntxwg nyoog thiaj li los ntxias tib neeg ua txhaum, ces Vajtswv thiaj li hlub hlub tib neeg ces nyob rau ib tiam dhau tiam ntawd Vajtswv thiaj li yuav tsum txib ib tug tub tshuaj sij los yog tub txais sov ntawm Vajtswv uas nws muaj peev xwm yuav nrog Vajtswv sib txuas lus tau, phwj hais tias yuav coj Vajtswv txoj lus coj los qhia rau Vajtswv cov haiv neeg uas Vajtswv tsim nyob rau lub ntiaj teb ntawm no txhua txhua tiam li. Mas yog li ntawd, txhua txhua tiam ntawd Vajtswv thiaj li yuav uas txib cov tub txais xov ntawm Vajtswv nyob rau txhua txhua tiam, ib tiam ib tug, ib tiam ib tug los qhia cov tib neeg hauv ntiaj teb ntawm no los yog los qhia Vajtswv cov haiv neeg thiab los coj Vajtswv cov haiv neeg. Mas yog li ntawd, uas los txhua txhua tiam ntawd los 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 txog rau tiam ntawm uas thaum uas Vajtswv tsim ntuj tsim teb los txog rau tiam ntawm Tswv Yexus ntawd, mas Vajtswv yeej los txib txhua txhua tiam ntawd Vajtswv yeej los nrhiav thiab txib cov tub tshuaj sij los yog tub txais xov txhua txhua tiam phwj los coj cov tib neeg ntiaj teb. Coj kav thaaj hais tias los txog rau tiam ntawm Tswv Yexus ntawd, mas Vajtswv thiaj li tsis txib tub txais xov lawm. Los txog rau tiam ntawm Tswv Yexus ntawd, ces Tswv Yexus kuj yog Vajtswv tus leej tub uas Vajtswv tau tso los rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Mas yog li ntawd peb thiaj li pom hais tias nyob rau txhua txhua tiam ntawd, yog hauv cov uas tub tshuaj sij, Vajtswv tsis tau xaiv cov tib neeg txawj ntse hlo li. Txhua txhua tiam uas yog cov tub tshuaj sij uas yog tub txais xov uas Vajtswv tau xaiv los ua tus tub tshuaj sij nyob rau ib tiam dhau tiam ntawd, cov tub tshuaj sij ntawd tsuas yog cov neeg txom nyem thiab yog cov tib neeg uas tsis koom nrog uas tej uas tsis koom nrog uas cov xib hwb tej. Mas txhua txhua tiam Vajtswv tsis tau xaiv cov xib hwb los ua uas tub tshuaj sij os. Mas tub tshuaj sij uas txhua txhua tiam uas Vajtswv xaiv ntawd Vajtswv tsuas yog xaiv cov uas neeg txom nyem thiab yog cov neeg plag neeg pluag uas nyob rau uas hauv uas tej chaw no npaum los yog nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Mas yog li ntawd thiab thaum uas txhua txhua tiam uas nws los txog rau Tswv Yexus ntawd Vajtswv tsis tau xaiv cov tib neeg txawj ntse los ua cov uas tub tshuaj sij. Ho thaum los txog rau tiam Tswv Yexus los, Tswv Yexus nws kuj tsis koom nrog uas rau cov uas tub cov Falixis Falixais, vim yog cov Falixis Falixais ntawd nws yog cov xib hwb thiab cov pus him ntawd, mas lawv thiaj li uas txhua txhua tiam ntawd cov Falixis Falixais ntawd cov xib hwb Vajtswv kuj tsis tau xaiv los ua tub tshuaj sij thiab. Mas yog li ntawd cov tub tshuaj sij ntawm Vajtswv ntawd, Vajtswv thiaj li xaiv cov tib neeg plag neeg pluag, neeg txom nyem uas nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no dua noj cas hais tias tsis yog cov tub tshuaj sij, tsis yog cov uas xib hwb. Mas yog li ntawd nim no peb thiaj li pom tau hais tias nyob rau txhua txhua yub txhua txhua xaus mais na, cov tub tshuaj sij los yog cov tub txais xov ntawm Vajtswv ntawd yeej los mag cov uas xib hwb lawv tshuav tshem los yog lawv uas khoom heev los txog txhua hnub nim no li. Mas yog li ntawd thiaj li ua rau peb pom hais tias, hem phom hais tias qhov vim yog hais tias uas nim no peb thiaj li tsis xaiv nrog cov xib hwb lawv nyob, peb thiaj li xaiv nrog cov uas faim phu lab chaiv lawv nyob. Yog li ntawd uas txhua txhua tiam Vajtswv yeej xaiv muaj phu lab chaiv. Yog li ntawd uas tus pawg ntseeg twg uas nws muaj phu lab chaiv ces pawg ntseeg ntawd kuj yog pawg ntseeg uas tseeb. Ces yog li ntawd tam sim no ntawm peb pawg ntseeg ntawd peb kuj muaj phu lab chaiv ua tus los coj peb, peb kuj muaj cov tib neeg coob coob leej ntau tus uas lawv tau pom tub txib qaum ntuj lawm. Ces yog li ntawd hnub no thiaj li los qhia thiab los ntuas rau peb cov tib neeg hauv ntiaj teb no paub hais tias, hem phom no hais tias peb tsis xaiv cov xib hwb los vim yog tias xib hwb lawv twb tsis muaj tub txib qaum ntuj, thiab xib hwb lawv twb tsis ua raws Vajtswv txoj lus qhuab qhia, thiab xib hwb twb tsis ua raws poj dawb los yog Ellen G. White cov xov. Mas vim yog tias phu lab chaiv txhua txhua tiam uas los yog tub txais xov lawv thiaj li muaj txoj kev uas ua raws li poj dawb tej lus qhuab qhia. Vim yog tias poj dawb nws muaj txoj kev pas tiv luj, poj dawb qhia hais tias kom yuav tsum muaj txoj kev pas tiv luj tshwm tuaj nyob rau pawg ntseeg, tiam sis cov xib hwb lawv twb tsis muaj txoj kev, lawv twb tsis pas tiv luj rau txoj kev noj thiab txoj kev ua li. Ces yog li ntawd nim no phu lab chaiv los yog tub txais xov ntawm Vajtswv txoj xov ho los khauj khaim rau Ellen G. White cov lus qhuab qhia. Vim hais tias tub txais xov cov lus qhuab qhia nws khauj khaim nyob rau txoj kev hais tias yuav tsum muaj txoj kev pas tiv luj tshwm tuaj nyob rau peb pawg ntseeg, tiam sis cov xib hwb lawv tsis muaj txoj kev pas tiv luj tshwm tuaj, lawv tsis muaj txoj kev pas tiv luj raws li Ellen G. White cov lus qhuab qhia. Mas yog li ntawd Ellen G. White qhia tias peb tsum muaj txoj kev pas tiv luj, mas ho tub tshuaj sij kuj qhia tias peb yuav tsum muaj txoj kev pas tiv luj. Yog li ntawd uas tub tshuaj sij thiab Ellen G. White uas tej uas cov puav leej yog cov tub tshuaj sij ntawm Vajtswv no na, lawv txoj lus sib, uas lawv txoj lus yeej sib thooj, lawv txoj lus yeej tsis sib txawv. Tiam sis xib hwb na, xib hwb tsis ua raws Vajtswv txoj lus na, vim yog Ellen G. White qhia uas hais tias yuav tsum pawg ntseeg yuav tsum muaj cov ntseeg uas nyob rau tiam vas lav xu thaiv uas yuav tos Tswv Yexus nqes rov qab los na yuav tsum muaj txoj kev pas tiv luj tshwm tuaj, yuav tsum muaj txoj kev tseg nqaij tsis txhob noj nqaij nyob rau peb lub neej, peb nyob rau peb lub neej. Mas tiam sis xib hwb na, nim no xib hwb uas niaj hnub los noj nqaij uas plab tsau npo, mas xib hwb tsis muaj txoj kev pas tiv luj, tsis muaj txoj kev ua raws Vajtswv txoj lus qhuab qhia, ces peb thiaj li tsis txais yuav Vajtswv txoj kev ntseeg ntawm xib hwb, ces peb thiaj li txais yuav txoj kev ntseeg ntawm tub tshuaj sij xwb. Mas yog li ntawd tam sim no peb hais ncaj ncaj hais tias tam sim no peb muaj tub tshuaj sij nyob rau ntawm peb pawg ntseeg lawm, thiab peb muaj cov ntseeg coob coob leej uas lawv tau pom Vajtswv tus tub txib tshwm tuaj nyob rau peb pawg ntseeg lawm. Mas yog li ntawd tam sim no thiaj li taw qhia thiab nqua hu txog cov kwv tij ntseeg sawv daws txhua leej txhua tus hais tias kom nej kav tsij los koom nrog peb ntseeg ua ke nyob rau txoj kev ntseeg ntawm no. Mas yog tias, vim yog tias tam sim no uas tus tub txib qaum ntuj uas thiab tus tub txib tub khai los yog peb tus phu lab chaiv uas nws muaj peev xwm nrog Vajtswv sib txuas lus tau ntawm no, nws thiaj li qhia los rau peb paub hais tias kom peb cov ntseeg txhua leej txhua tus hauv lub ntiaj teb ntawm no peb tsis txhob, es tias kom peb tsis txhob ntshai tus kab mob kev nkeeg uas yog tus kab mob COVID-19 ntawm no. Mas yog li ntawd Vajtswv tias yog tias peb noj raws li Vajtswv qhia, noj raws li Vajtswv hais, es peb tsis txhob noj nqaij no ces peb tus kab mob kev nkeeg ntawm no uas peb yeej tsis raug kiag los peb yeej tsis muaj peev xwm yuav raug tus kab mob no tau hlo li. Ces yog li ntawd Vajtswv thiaj qhia peb tias txoj kev uas yuav tsis txhob mag tus kab mob no ces kawg peb yuav tsum caiv nqaij tsis txhob noj nqaij xwb. Yog li ntawd thiab tsis tag li ntawd los peb yuav tsum los ntseeg tus Vajtswv uas saub uas 7 6 hnub 7 thiab yog tus Vajtswv saub uas loj kawg nkaus ntawm no xwb. Ces yog li ntawd hnub no thiaj li nqua hu cov kwv tij ntseeg sawv daws kom tias uas kom peb ho los caiv nqaij es peb tsis txhob noj nqaij lawm, es peb ho los ntseeg txoj kev ntseeg uas raws li Phuj Lab Chaiv tau coj los qhia thiab los coj rau peb cov ntseeg nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Mas uas vim yog tias nws qhia raws li es nws tsis vaib tej lus qhuab qhia, thiab nws qhia kom muaj txoj kev pas tis luj tshwm tuaj, thiab nws ces peb thiaj li uas xaiv ntseeg nyob rau pawg ntseeg uas muaj tub tshuaj sib ntawm no, es thiaj li tsis xaiv nrog cov xib hwb los nyob vim xib hwb tsis ua raws Vajtswv txoj lus qhuab qhia. Mas yog li ntawd lub sij hawm no kuj thiaj los qhia thiab los piav Vajtswv txoj lus luv luv npaum li no rau peb cov ntseeg txhua leej txhua tus tau paub. Yog hais tias leej twg ntshai tus mob Covid no ces kom tig siab tshiab los nrhiav Vajtswv os, es tsis txhob mus ua lub neej raws txoj kev ntiaj teb ntxiv mus lawm. Yog tias nej tsis ntseeg Vajtswv txoj lus, nej tsis mloog Vajtswv txoj lus tiag tiag, nej haj tseem noj nqaij ntxiv mus, thiab nej tsis mloog Vajtswv tej lus qhuab qhia ces nej yuav mag tus kab mob kev nkeeg Covid ntawm no mus kom txog hnub kawg li. Vim yog Vajtswv tias tus kab mob kev nkeeg Covid ntawm no yog tus kab mob kev nkeeg uas Vajtswv yuav coj los sim, thiab Vajtswv yuav tus tso los rau lub ntiaj teb ntawm no pab yuav los tshuav tshem cov tib neeg uas lawv saib tsis taus Vajtswv lub npe, thiab cov tib neeg lawv thuam thuam Vajtswv lub npe na yom, thiab cov tib neeg uas lawv tsis nyiam Vajtswv lub npe, lawv thuam thuam Vajtswv lub npe thiab lawv saib tsis taus Vajtswv lub npe, thiab cov tib neeg uas lawv saib tsis taus Vajtswv tus Phuj Lab Chaiv thiab saib tsis taus Vajtswv cov tub tshuaj sij txhua txhua tiam los yog txhua txhua tiam los yog los txog rau tiam no kuj xij. Mas yog li ntawd nyob rau tiam no peb kuj muaj Phuj Lab Chaiv thiab. Tus ntseeg twg uas nws tsis saib tsis taus Vajtswv tus Phuj Lab Chaiv nim no, thiab saib tsis taus Vajtswv txoj lus uas pham los ntawm Vajtswv tus Phuj Lab Chaiv nim no uas Vajtswv tau qhia los rau lub ntiaj teb ntawm no ces nws yeej yuav mag Vajtswv tus mob, yuav mag tus mob Covid 19 ntawm no kom tag nrho li. Ces yog li ntawd hnub no thiaj los caw thiab nqua hu txog cov kwv tij ntseeg sawv daws kom peb ho paub tig siab tshiab los nrhiav Vajtswv, txoj Vajtswv es peb tsis txhob noj nqaij lawm, peb yuav tsis mag Vajtswv cov mob Covid ntawm no, thiab peb thiaj li yuav tsis mag uas txoj kev puam tsuaj nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Mas yog li ntawd kuj nqua hu txog peb ib tsoom kwv tij sawv daws hais tias hem phuv qhov peb tsis xaiv nrog cov xib hwb nyob, vim yog xib hwb tsis ua raws Vajtswv tej lus qhuab qhia. Ho qhov peb xaiv nrog Phuj Lab Chaiv nyob ces txhua txhua tiam ces xib hwb yeej yog cov uas tshuav tshem Vajtswv cov tub txib tub khai txhua txhua tiam li. Yog li ntawd los txog rau peb tiam nim no los peb tus tub txib tub khai no kuj mag xib hwb lawv muab txiav tawm rau hauv pawg ntseeg lawm thiab. Ces yog li ntawd uas tus kab mob Covid ntawm no Vajtswv thiaj li muab tso coj los rau lub ntiaj teb ntawm no pab yuav los tshuav tshem cov xib hwb thiab tshuav tshem cov tib neeg uas saib tsis taus Vajtswv tus Phuj Lab Chaiv thiab saib tsis taus Vajtswv tus Phuj Lab Chaiv cov lus qhuab qhia no. Mas yog li ntawd kuj nqua hu rau peb cov kwv tij ntseeg npaum li no xwb, es kom peb tsis txhob ua siab hnyav ua qhov yog peb yuav los nrhiav Vajtswv. Yog tias peb tseem ua siab qeeb es peb tsis los nrhiav Vajtswv ces muaj ib hnub ces peb kuj yuav mag tus mob Covid ntawm no yog tias peb tsis caiv nqaij thiab peb tsis los nrhiav uas Vajtswv txoj kev ntseeg uas txoj kev ntseeg tseeb tiag ntawm no. Mas yog li ntawd kuj uas los muab uas txoj lus uas qhia luv luv tham rau peb sawv daws tau mloog npaum li no xwb, mas lub sij hawm no thiaj li uas los xaus clip npaum li no xwb os.